Tepuk ci jelema, Cang. Ngujang lewat ngerengseng gitu. Cang pregina né. Mau pregina engkén? Sing gamelang. Mai né, mai malu order sila melengah. Do ci kan do cang peliang mamanes, cang uli tuni ba mamanes, ci mara teka nagih mamanes. Ci sing nawang unduk benehné matakon do timpal nak kéngkén, timpalé ngaukin ci silid-silid. Matakon nak kéngkén cang. Do bang nawang panawang unduk. Lemesang, lemesang. Dadi, apa orang dadi lemesang dadi? Ci sing alamin makané ci bani orang lemesang. Kéngkén lah. Kéngkén, kéngkén sekenang matakon. Kéngkén lah né adi. Adi anu adi. Nah, lebihan arak cai. Dong adi emosi adi kéngkén. Sing masalah lebihan arak, sing itu caranya kerja sama, asal ada penari, ada penabuh harus kerja sama, kéngkén caranya harus kerja sama, pang sukses pementasan, pang sukses di Betara Napa Pertiwi. Cang ngigel, masa cang nu ngigel di besuut, cang besuut, dia nu magamel. Nggih kenah lemo tu. Urin tu bin cang urin ci. Lemesang. Yan ci pedidian, ngendah ci ngomong, itu kan aja kaliu. Memimpin orang banyak paling sulit. Jangan segampang Anda memimpin diri sendiri. Pikirkan loh. Gamelan beriak beriuk banyak bana nyincap, nguncap, tabuh. Yan ajak liu kéngkénang caranya memimpin. Yan dadi awak pedidian kena sing ijarang, ngajanang, ngelodang, anginang, awalang, boleh bebas, tapi orang banyak pikirkan dong, lemesang. Oh, nak ya, kawan. Jak emosi ini. Awagang penabuh, eh. Ampunang tersinggung. Jadi ja kerja sama kewanten. Nah niki nak pedidian nganggoang kita, yan tiang nak, weh, yan tiang napi gambaran tiang sing peduli aja. Lah, nak kata orang jadi ketuang iba nih gitu. Oh, ci bolos apa gamelan sing peduli? Bener. Nyak kan? Oh. Nah, lagi gamelan ci besu coba, yang sing uledan coba. Nah, kurang lemes-lemesang ya. Nah, maru kan siang magamelan ya. Jani gamelan nah. Dia anak pergi no polo. Mabuk ya. Beton nih. Nak ngujang ci ngopak penabuh mesti ngaba beton nak engken. Nak engken, Bro. Gamelan apa, Bro? Gamelan angklung. Gamelan angklung, gamelan apa? Bangke. Dong cang orang bangke. Men ngujang ci ngaba bangke gitu nak engken maksudnya. Amen sing demen ken pergina tudung lek-lek bela angklung gamelan. Wih. Ini laget sing ni kedes ni. Masih jelek bumi saya ni. Ada yang mepedangsan. Bukan ada yang menentukan saya mati jadi manusia. Keliru sebenarnya Anda doang. Lemesang tu. Nak kewah mimpin ajak liu. Kanggo kena cina kewah. Ampunang tersinggung, eh. Orang ciwin. Hah? Lemesang ben bungut cini. Cangge. Yén kéto ci bes bener bin angklung. Nyemak bata ci kan emosi apalagi cang. Da ci ngorang mesti ngaba bata, ngorin lemesang, lemesang ci ngaba bata. Kéngkén. Tak kéweh mimpin ajak liu. Bé cang kéweh orang mimpin jak liu. Men. Nang unduk kéto kéto cang. Anak generasi. Kalau emang benar, tolong kerjasama yang baik dengan adakan pergi tua pangeran bangka. Sing ya pangeran bangka, da cang arep ngilonin penabuh. Cang arep pelih ajak penabuh. Men. Ih, biar cang pelih tabuh cang. Nah, kéngkén. Kéngkén kena sini. Lemesang to. Araké makadon né. Cang biar pelih tabuh cang, tapi sedikitnya cang ngigel. Ngigel cang biar dia pelih cang nak pesu, penonton di saksi cang pesu nak ngigel. Biar cang bedik. Bener yang gamelan cang itu apa to? Gamelan angklung. Gamelan bangké. Ah, bangké. Kéngkén pantasné. Ngigel cang. Ada bangké ngigel. Cang sing bertentangan tawang. Sing ya bertentangan, awak pregina ini kerjasama. Nah, bo cang bo memaafkan, ci memaafkan penabuh awak pregina apa ya gamelan cang igelang ibu ne pesu. Mesti itu angon nah. Mungkin. Cai ya cang patuh, Anda manusia, saya pun juga manusia. Wujud Anda dengan saya sama, tapi beda latar belakang, kemampuannya luar biasa, tidak bisa disamakan. Ya, apa pesuang ibu ni gelang? Cang uli pidan dadi pregina. Sing cang ngigel. Eh, duh, duh, duh. Pasti galak, pasti galak, ya. Sing pasti galak ni nak calonarang, dia betara nak Pak Pertiwi, benarnya cang mamanes, ci da mamanes, calonarang. Apa kadén ci né? Engké calonarang. Calonarang nak serem. Serem. Dia betara nak Pak Pertiwi. Di Pura Dalem ci ngaturang ayat. Pura Dalem né. Sayan seni. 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 Calonarang. Serem. Calonarang serem. Adi bani orang serem? Nyén sing nawang calonarang, apalagi calonarang digalakan mula selem. Utuh Sayan, Klungkung. Getakan nyén sing nawang, gempar bumi Bali kadi masuk koran di Jakarta, Jawa Pos kadi masuk pementasan calonarang di Klungkung bangké matanem. Ané di Getakan. Getakan, Jawa Pos kadi masuk. Bangké matanem. Matanem serem. Cing apa bata mai cing. To di Getakan. Ngendah bangké matanem. Yén cang jumah cang di Bangli. Bangké né madéngdéng doang. Né sing menawang kesenian. Nah, calonarang té serem to, lén kontenné sing orta kéto. Calonarang té serem di Getakan, Jawa Pos mengakui, Bali mengakui serem bangké matanem di calonarang. Bangké matah matanem. Bangké matah. Matah. Bangké matah. Matanem nyén sing nawang. Cang ngerti kén bangké, bangké matah. Kén, oh, matanem. Matanem. Yang cuma cangé bangkéné lebeng. Yang merebut naké ngalih. Léaké lemah-lemah ngalih bangké to. Bangké apa lebeng? Bangké guling. Yang berbicara berdasarkan fakta doang to. Sing orang ngaé-ngaé kan. Sing ya kéto, artinya jani apa ngigel calonarang sesuaikan, kasal wong orang calonarang uling tuni preginané konyang ngigel sisia. Ada gedé penas konyang ngigel. Yén cang sing cang ngigel. Sing cang ngigel engkén. Uling pidan dadi pregina terpaksa nah. Nyén sing uning masyarakat Sayan. Hah? Yén cang ngigel sing caé no, sing tawang-tawang madan ngigel, mungkin keberan tabuhé cang sing peduli cang. Oh, ci sing ngigel. Sing caé. Pregina apa pesu sing ngigel solah soléh. Soléh. Apa? Memang soléh. Pregina apa pesu sing ngigel? Drama gong. Nyén sing uning kén masyarakat. Drama gong adalah ciri khas kebudayaan Bali. Untuk menyampaikan informasi lewat drama gong. Inilah cang orang cing. Oh, macam-macam. Oh, yén drama gong sing lu sing ngigel. Ngigel. Contohnya kéngkén. Oh, contohnya. Lek. Nenu, nenu, Pak Biok. Cang sing peduli Pak Biok. Cang nyelisit. Nawegang Ida Dané pamedek sareng sami, titiang drama gong. Simpel, sing terus. Wah, Nasarudin. Eh, bangsat ibu, eh. Aduh. Dadi orang kéto, dadi orang bangsat, ci bangga dadi pemain drama, jadi bos sing ada ngubah dramané karena drama gong nguluk-nguluk. Oh, petang ci bin, jani ida dané konyang dadi saksi, ada calonarang, jani cang bani berbicara fakta. Ada bukti, ada fakta bahwa 100% Remago nguluk-nguluk. Betara Sakti ngadeg nah. Nah, engkén? Ci ajak cang kal uli Bangli. Uli Bangli. Pang sing jelék gumi sayané, Bang. Cang pemain drama. Tumbén di Sayan ci ngorang drama nguluk-nguluk. Pergi napa ci? Cicing ci bo. Cang bani berbicara ada bukti, ada fakta. Nah, cang kan main hakim sendiri. Sing ada main hakim. Laporan cang. Silakan laporan. Di sombong ci nang cang. Di drama kok nguluk-nguluk. Apa buktiné? Ci pemain drama. Nah, nah, cang pasal emosi nah, jadi ini dah cang. Apa buktiné cang nguluk-nguluk? Drama gong nguluk-nguluk. Nah, orang jadi nah. Ci pemain drama. Ida dané pencipta drama gong. Saksi nah. Apa buktiné cang nguluk-nguluk? Ci pemain drama. Ngomong dia. Ada raja, ada patih. Ngomong rajané kén patih. Paman, Paman Agung, Paman. Ajak ya, matiang ya di alasé. Majalan patih. Ba tawang jaba Pura Dalem ngujang di alasé orang. Sebelum drama nguluk-nguluk. Ada putra, ada putri, ngomong putra. Adi, adi jegég cahé déwa. Dong cingakin né kekupu di taman, ba kawang jaba pura ngujang di taman orang. Ija ada pedang kupu-kupu, ba karuan penonton kupu-kupu orang ci. Wuh! Pedang ci, bin. Sing nyidang ngomong cang. Nguni ramén pamedeké. Jelema di telun ngidang matiang pragina wayang. Oh, ban sing upaha dramané. Nguluk-nguluk. Nguluk-nguluk. Nguluk seken. Drama gén. Drama gén nguluk-nguluk, makané sing ada upah. Drama gén sing ada upah jani. Calonarang. Nguluk-nguluk. Ci melang ngomong Gianyar né adi drama, adi calonarang orang ci nguluk. Ya biar drama, kejar lagi. Calonarang ngetren. Woi. Calonarang nguluk-nguluk. Woi. Apa? Adi calonarang nguluk-nguluk, dija buktiné calonarang nguluk-nguluk? Penasar wijil, tunan pesu, Hah? Sing dingehang cai. Nggih. Wah, inggih titiang Naraka dados parekan iriki ring Kediri Raja. Karan budi Sayan ngleklek Kediri. Yén Kediri Tabanan, kéné titiang Naraka iriki ring Sayan, mara beneh. Cang orang ci nguluk. Kondén pragat utang ciné bebayah cang. Sing ya masalah pragat sing pragat kan kéto cang ajak ci dija mamarekan. Ba dija ci? Guminé kéngkén? Grubug. Gumi Grubug cang ajak ci maan tugas jani majaga-jaga apa né makada grubug to benehné jani unteng ajak raga ajak dua. Cuma jujak ajak ci lemeng lengak. Tawang ci makada kéné. Apa makada kéto jani majaga-jaga. Oh, kéto. Men. Nah, mada ja pang panggih nyén ja makada gumi kok kéné. Cang nak sing tawang, yang pasti mata nengeng, sing nepuk yang bebedak. Iki carané nunas ija patut né. Alih pang selamet é, ané suba mati aba ka sema, ané nu gelem aba ka rumah sakit. To nak ngoyong. Dong, dong, dong. Nyén ngusud cang? Paling dulu. Jani kéné né cara. Bayu nak boleng, coba gedénang bayu ci, jani ngemang arah kancang. Mantra pang seken nunas ica diajak Betara Pura Dalem. Biasa. Nah. Oh, inggih Ratu Wayan Koster Cokaca. Iri pasta rai mantra, arta kembang Wiryastuti, Agul Suratnyana, Gianyar Suwirta Si Matri. Isi lemah. Bener sih. Ada mantra suruh gubernur bupati pokoknya. Tuh tunasin, nyén tunasin, sing ada lénan men. Woi. Nyén ajak, Ben. Yén ci ajak cang, udur liunan, kalau sudah bukan apa. Celuluk sing masetel. Adi kata ni. Lindang-lindang mulai dulu. Cang sing bani kemu. Hah? Sing bani kemu, cang. Adi kata ni. Patuh jeneng cang. Tuh, bungut, bungut ni luung tuh. Hah? Yén ci kan bungut traktor, ci. Mai. Mai. Biasa ya, pun yang berjalan kan mesti gitu. Tang kéné nah. Laguné nyén né. Apa? Ayo. Adi kéné kobané. Aduh, adi kéné kobané, aok kéngkén cicing kowe. Hah? Nyai apa cai? Nyai. Adi kéné, adi kéngkén, adi. Pelih apa? Pelih apa lah né? Pelih pules. Adi pelih pules yang kéngkén. Oh, pulesé kéngkén né. Nu kayak apa melingap? Oh ya, melingap nu kayak. Sing miringan lagi imboné lagi. Jadi kéné. Woi. Né besisan né nah. Sisan apa né? Ané mau mati, mati tuh. Oh. Ini mau kadang, kadang lu hidup, lu hidup. Jangan nyalah ngelawan Ayu nah. Jangan ngelawan Ayu. Pada wati orang lain. Siwah ini. Awak sisio, nang lengar main. Kenapa? Lah. Nyalah. Awak doang. Mata mesti presker kan kena. Nah, kéngkén kok bisa nih, boleh? Ada sini. Pasti nih kang lapor nih. Kan dia pada wati. Nih, nih ngadu bumi ini banyak. Jadi gini caranya. Iya kan? Bani bosé teka. Hah? Yén bo jani nabi teka cang jati mesti ada perlawanan pasti mati. Raga kéngkén. Cangkil kan. Gusti Patih.